ciudad de los pecados, donde todo es posible y nada se exige a cambio. Donde los patos vuelan a ritmo ferroviario sobre un río de negros cardos. Vivo en la república independiente de los cabarets y saunas turcas, de los huertos urbanos y las jóvenes descalzas. Vivo en un vergel permisible en forma de cascos de cerveza y humo de cancha. El paraíso de la cultura independiente, urbana, pluricultural, en cuyos meses de invierno la gente se solidifica en témpanos ardientes. Vivo en la ciudad donde el tiempo lo cuantifica. Cuando la ciudad penetra en ti, algo explota en tu interior. Y entonces comienzas a ver cosas extrañas. Comienzas a sentir cosas extrañas. Lo que está ocurriendo es que estás sufriendo una metamorfosis. La metamorfosis de las almas errantes. A partir de ahora, todo será distinto.